Абон Владимир Путин фембӕлд журналисттимӕ. Конференцийы ахсджиагдӕр фарстаты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Сейчас про социальную поддержку, но не менее важна и бизнес-составляющая. Вот на ваш взгляд, где баланс между ограничительными антиковидными мерами и необходимостью сохранить экономику? Уый у Владимир Путин комкоммӕ эфиры дзуапп цы фарстатӕн радта, уыдонӕй иу. Цыппар сахатӕй фылдӕр комкоммӕ ныхас. Уыцы рӕстӕгмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ райстой дзуапп сӕ ахсджиагдӕр фарстатӕн. Зӕгъӕм, пандемийӕ бӕстӕ экономикӕйыл куыд сахадыдта, президент фӕнысан кодта, ковид-нудӕсӕмимӕ тох нырма кӕй нӕ фӕци ӕмӕ ныртӕккӕ тӕссаг у омикрон штаммы парахатӕй. Нӕ бӕстӕйы экономикӕ ӕрхауд 3%, фӕлӕ ныртӕккӕ фӕстӕмӕ рӕзы. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ инфляци уыдзӕн рагацау загъдӕй къаддӕр, цӕрджыты ӕфтиӕгтӕ та фӕфылдӕр уыдзысты ӕртӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты. Наша экономика, столкнувшись с вызовами коронавирусной инфекции и необходимыми вынужденными ограничениями в этой связи в экономике, да и в социальной сфере, тоже еще об этом готов поговорить поподробнее в, будущем, вот в ходе нашей сегодняшней работы, все-таки оказалась более мобилизованной и готовой к таким шокам, чем многие другие развитые экономики мира, если считать там 5, 6, 7 или 10 ведущих экономик мира, даже двадцатку если взять. У нас уровень спада экономики составил 3%, что гораздо ниже, чем во многих ведущих экономиках мира. И мы восстановились гораздо быстрее, чем другие страны. Дзырдтой вакцинацийы уавӕрыл дӕр. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстӕйы цӕрджытӕй ковиды ныхмӕ иммунизаци ацыдысты 59 процентӕй гыццыл фылдӕр. Уый фаг нӕу. Коллективон иммунитетӕн хъӕуы 80%. Ацы ӕвдисӕнмӕ бахӕццӕ уӕвын у ахсджиаг, фӕлӕ Владимир Путины ныхӕстӕм гӕсгӕ прививкӕ скӕнын кӕй нӕ фӕнды, уыдоны закъонмӕ гӕсгӕ ӕфхӕрын раст нӕу. Нам нужно идти по другому пути. Нужно с уважением относиться к людям, несмотря на их позицию. И терпеливо разъяснять необходимость принятия определенных мер. Владимир Путин фӕнысан кодта арӕзтады къабазы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр. Афӕдзы дӕргъы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 90 милуан квадратон метры цӕрӕнуӕттӕ. Уыдонӕй ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны 300 000 квадратон метрӕй фылдӕр. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 36% фылдӕр. Впервые такой результат достигнут в новейшей истории России. Я хочу поздравить с этим результатом всех работников строительного комплекса. И первых лиц, и тех, кто работает прямо на стройках. Ӕмбырды рӕстӕг ма ныхас цыд адӕмы заууат хӕдзӕрттӕй ног цӕрӕн бынӕттӕм ракӕныны программӕйыл. Ныртӕккӕ йӕ райрӕзтыл архайынц. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты. Владимир Путин дзуапдӕттӕг ведомствотӕн фӕсидт, цӕмӕй цӕрджытӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразой. Конференцийы рӕстӕг ма бафарстой пенситы тыххӕй дӕр. Владимир Путин ныхас радта, Уӕрӕсейы пенситӕ индексацигонд ӕрцӕудзысты нысангонд инфляцимӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ бюджеты фӕрӕзтӕ ӕвӕрд ӕрцыд пенсийы индексаци 5,9%, кӕд ӕмӕ инфляци гӕнӕн ис ӕмӕ уа 8%. Правительство Российской Федерации должно будет сделать все для того, чтобы выполнялись обещания прошлых лет. До сих пор нам в целом удавалось это сделать, и мы обязательно это сделаем. Это первое. Второе, в следующем году соответствующие решения будут приняты и по так называемому силовому блоку, для того, чтобы выровнять там, просто для справки, для того, чтобы выровнять и в этой сфере доходы людей, которые работают в правоохранительных и силовых структурах в целом. Это должно коснуться и пенсий военнослужащих. Фарста раттыны фадат уыд федералон, регионалон ӕмӕ фӕсарӕйнаг дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн, ӕдӕппӕтӕй 507 журналисты. Ковиды тыххӕй ӕмбырды архайджытӕ фаронимӕ абаргӕйӕ уыдысты дыууӕ хатты къаддӕр. Цӕгат Ирыстоны номӕй ацыд газет «Северная Осетия»-йы корреспондент Махъоты Мадина. Фарста раттыны фадат ын нӕ фӕци, баст ын уыд мыхуыры рауагъдӕтты ӕмӕ Уӕрӕсейы посты ӕвзӕр ахастдзинӕдтимӕ. Дзадзойты Фатимӕ, Хъараты Марина, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.